இஸ்லாமிய சமய நிகழ்வுகளில் முதல் அங்கமாக தற்போது தேசிய கொடியேற்றுகின்ற நிகழ்வு டாக்டர் ரித்வி சாலி அவர்கள், அதேவேளை தேசிய ஒருமைப்பாட்டு பிரதி அமைச்சர் கௌரவ முனீர் முலஃபர் அவர்களும் வருகை தந்திருக்கின்றார்கள். அந்த வகையில் அவர்கள் இருவரதும் கரங்களினால் தற்போது இந்த வெள்ளவத்தை பள்ளிவாசலின் நிர்வாக சபை தலைவர் அல்ஹாஜ் முகமது ரிஸ்வி அவர்களும், அதே போன்று முஸ்லிம் சமய கலாச்சார திணைக்களத்தின் பிஸ்மில்லாஹிர்ரஹ்மானிர்ரஹீம். அல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன். வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா அஷ்ரஃபில் முர்ஸலீன். அம்மா பஅத். ඔබ සියලු දෙනාටම අස්සලාමු අලයිකුම් වරහ්මතුල්ලාහි වබරකාතුහ්. අද දින මෙහි සඳහන් කළ පරිදිම රටක් ලෙස, ජාතියක් ලෙස සුවිශේෂී දවසක්. ඒ සුවිශේෂත්වය ඔබ දන්නවා. රටක් ලෙස නිදහස ලබා අවුරුදු 77ක් ගෙවන මේ මොහොතේ විශේෂයෙන් අපගේ ආදරණීය ශ්‍රී ලංකා මාතාවේ 77 වෙනි නිදහස් දිනය සැමරීම වෙනුවෙන් ඔබව ආමන්ත්‍රණය කිරීමට ලැබීම මම එක පැත්තකින් ගෞරවයක්, ඒ වගේම වාග්යක් සහ විශේෂ අවස්ථාවක් ලෙස මම සලකනවා. අපගේ ජාතිය යටත් විජිත පාලනයෙන් මිදුණු ඒ ඓතිහාසික දිනය සිහිපත් කරන නෙවෙයි, ස්වාධීන, වැඩිතර, ඒ වගේම ආඩම්බර ජාතියක් ලෙස අපගේ ඉදිරි ගමන හැඩගැස්වීමේදී සියලු ප්‍රජාවන්ගේ ගැඹුරු දායකත්වයේ සහ එකමුතුකම ගොඩනැගීම ගැන මෙනෙහි කළ යුතු අවධියක තමයි අපි ඉන්නේ. අපි 76 වෙනි නිදහස සමරන විට ආර්ථික වශයෙන් බංකොලොත් රටක අපිට ජීවත් වෙන්න සිද්ධ වුණා. විශේෂයෙන් නිදහස කියන එක වරප්‍රසාදලත් එක පන්තියක නිදහසක් නොව මේ රටේ සමස්තයකින්ම නිදහසක් බවට මේ නිදහස පත් විය යුතුයි. හැමදාමත් සමහර විට නිදහස කියන එක සමාජයේ එක් තීරුවක් පමණක් භුක්ති විඳින විට මේ රටේ සමස්තයම ඒ නිදහස භුක්ති විඳිය යුතුයි කියන කාරණාව අපි පැහැදිලි කරනවා. විශේෂයෙන් මේ අවස්ථාවේදී මම මතක් කරන්න කැමති මේ මොහොතේ අපි මේ නිදහස සමරන අවස්ථාවෙත් මේ කොළඹම මේ අවට ප්‍රදේශයක මේ රටේ දූ දරුවන්ට අධ්‍යාපනය ලබන්න තැනක් අහිමි වී තිබෙනවා නම් ඒ අධ්‍යාපනය නැති කරන්න සමහරු හස කැවනවා නම් මම හිතන්නේ ආණ්ඩුවක් ලෙස අපිට වගකීමක් තිබෙනවා සියලු දෙනාගේ අධ්‍යාපන වරම ඒ අයිතිය ඔවුන් වෙනුවෙන් ලබා දීමේ පරම වගකීම ආණ්ඩුව අප සතුයි කියන එක අපි විශ්වාස කරනවා. ඒ නිසා අපේ සමස්ත ලංකා ජමියතුල් උලමා සංවිධානයේ ලේකම්තුමා සඳහන් කළා වගේම අපිට රටක් බලාපොරොත්තු වෙච්ච නිදහසෙන් පස්සේ අපට නොලැබිච්ච ජයග්‍රහණයක් අපට අත්කර ගන්න පුළුවන් වුණා. ඒ ජයග්‍රහණය තමයි මේ රටේ උතුරත් දකුණත් බස්නාහිරත් නැගෙනහිරත් කඳුකරත් යා කරමින් සියලු ප්‍රජාවගේ ආශිර්වාදයේ ලබාගත්තු ජයග්‍රහණයක් අපට ලබා ගන්න පුළුවන් වුණා. ඒ තුල ඒ ජනතාවගේ බලාපොරොත්තුවක් තිබුණේ සමස්තයේ නිදහසක් අපි තහවුරු කළ යුතුයි කියන බලාපොරොත්තුව තමයි මේ රටේ සියලු ජනතාව තුල තිබුණේ. අද කොළඹ වැල්ලවත්ත පිහිටි මේ මුස්ලිම් දේවස්ථානයේ ප්‍රධාන මස්ජිදයක් වුණු මේ දේවස්ථානයේ තුල විශේෂයෙන් අපි 77 වෙනි ඒ නිදහස සමරනවා. විශේෂයෙන් අපි දන්නවා ලෝකේ සෑම රටකම බොහෝ රටවල් වල නිදහස වෙනුවෙන් ඒ නිදහස් අරගලය වෙනුවෙන් රුධිරය, දහඩිය, ජීවිතේ කැප කරමින් ඒ නිදහස වෙනුවෙන් සටන් කරපු සියලු දෙනාගේ හදවත් තුල තිබුණු එකම හීනය තමයි තමන්ගේ ජීවිතේ කැපකට හරි ඊළඟ පරම්පරාවට සතුටෙන්, නිදහසෙන්, සාමයෙන්
එකමුතුකමින් ජීවත් වෙන්න පුළුවන් අලුත් රටක්, නැවුම් රටක්, හොඳ රටක්, යහපත් රටක් හදා දීම තමයි ඒ සියලු පරිත්‍යාග කරුවන්ගේ අරමුණ බවට පත් වෙන්නේ. ඒ නිසා අපට වගකීමක් තිබෙනවා අපේ රටේ ඒ නිදහස වෙනුවෙන් කැප කරපු ඒ සියලු නායකයන්ව මේ මොහොතේ සිහියේ තබා ඔවුන් වෙනුවෙන් අපි ප්‍රාර්ථනා කළ යුතුයි. ඔවුන් රටක පුනරුදයක් පිළිබඳ, රටක යහපත් ඉදිරි ගමනක් පිළිබඳ පෙරම් පුරලා ඒ වෙනුවෙන් Tamanගේ ජීවිතයේ කැපකරු පිරිසක් කියන එක අපි ඉතාමත්ම තදින්ම හදවත් උල්ට කාවත් දෙ යුතුයි. ඒ වගේම විශේෂයෙන් මේ නිදහස කියන්නේ විදේශ පාලකයන් නොමැතිකමට වඩා වැඩි දෙයක් බව අප මතක තබා ගත යුතුයි. ඒ වගේම සමානාත්මතාවය, යුක්තිය, අන්‍යෝන්‍ය ගෞරවය සහ වටිනාකම් අපි ආරක්ෂා කරන විට තමයි අපට සැබෑ නිදහසක් අපට උරුම වෙන්නේ. ඒ නිසා අපගේ විවිධත්වයේ වැළඳ ගැනීමට ඇති ධෛර්යය එය බෙදීම නොව ශක්තියේ ප්‍රභවයක් ලෙස අපි කල්පනා කළ යුතුයි කියලා මම විශ්වාස කරනවා. ඒ නිසා රජයක් ලෙස ඔබ දන්නවා රාජ්‍ය ආසන කතාව තුලත් අපි පුනපුනා කියපු කාරණාව තමයි අපට අවශ්‍ය ජාතිවාදයෙන් තොර සාමකාමීත්වයෙන් ගොඩනැගෙන ඒ වගේම අපි හැම කෙනාම බලාපොරොත්තු වෙන ලස්සන ජීවිතයක් ඒ වගේම පොහොසත් රටක්. ඒ නිසා අපේ මාතෘ භූමිය කියන්නේ විවිධ සංස්කෘතීන්ගෙන්, විවිධ භාෂාවන්ගෙන් ඒ වගේම විවිධ විශ්වාසවන්ගයන්ගෙන් එකතුවක් ලෙස අපි හැම කෙනාම දන්නවා. ඒ අද්විතීය බලගතුන් නිදානයක් ලෙස අපි ආරක්ෂා කළ යුතුයි. ජාතික ඒකාබද්ධතා නියෝජ්‍ය අමාත්‍යවරයා ලෙස විශේෂයෙන් සෑම පුරවැසියෙකුගේම ඔවුන්ගේ පසිමුගක් කුමක් වුවත් ඔවුන් මොන භාෂා කතා කළත් ඒ සියලු දෙනාගේ නිදහස වෙනුවෙන් කළ හැකි උපරිමය කිරීම රජයේ අපගේ වගකීම ලෙස අපි දකිනවා. ඒ නිසා විශේෂයෙන් අපි හැම කෙනාම මේ මොහොතේ ප්‍රාර්ථනා කරගමු. විශේෂයෙන් අපි නිදහසෙන් පස්සේ දේශපාලන සංස්කෘතිය තුලත් විශාල ආදර්ශයන් දේශපාලන නායකයන් ලෙස ඒ වගේම අමාත්‍යවරුන් ලෙස අපට මේ රටට ලබා දෙන්න පුළුවන් වෙලා තිබෙනවා. ඒ ආදර්ශය තුලින් පුරවැසියන් ලෙසත් අපිත් මේ ඉදිරි ගමන වෙනුවෙන් අපගේ ඉහළම දායකත්වයේ ලබා දෙමු කියන ඉල්ලීම මම මේ අවස්ථාවේදී ඔබෙන් ඉල්ලා සිටිනවා. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Respected elders, brothers, Jazakumullah khair once again for having invited me here today. I've seen that a great, wonderful arrangement has been made here. So my gratitude goes out to the officials of the Muslim Cultural and Department of Muslim Religious and Cultural Affairs, the trustees of the mosque here, and everybody who has contributed and who has left no stone unturned to make this event today possible. We praise Allah subhanahu wa ta'ala, the most merciful, the most compassionate, and give our salutations upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam. This morning we have heard so much about independence and the sacrifices our forefathers and the people and the community of this country, sacrifices laid down by them so that we are a free nation today. It's been 77 years today. This morning as we stand in the house of Allah after Fajr, we reflect not only on our spiritual duties but also on our responsibilities as members, as responsible members of this community in Sri Lanka. Our country marks, as you heard, 77 years of independence. And we must ask ourselves, what role do we have in this nation? How do we contribute to the progress of this nation? To the values of justice and service taught to us by our Deen.
our duty as Muslims in Sri Lanka. Allah has placed us in this country, certainly not by accident, but by His divine will. Just as Islam teaches us to honor our families and land we live in, the Prophet ﷺ loved his homeland Makkah, and even when he was forced to leave it, his heart remained there. Allah has created here us in this country as a minority community. You all know and we all know it's for a purpose. It's not by accident. It is our duty. I know a lot of brothers here organize themselves for Dawa. I also have been in that for a very long time as a student, and as a passing remark, I would say those were the best days of my life, doing the work of Dawa. But we must realize that every moment of our life as we live here in this country as a minority community, let us make this our life a Dawa. Every day when we wake up, the way we behave, the way we have dealings in our businesses or otherwise, let it be a Dawa. Our smile among our community and also to others, let that be a Dawa. The way we conduct ourselves, the way we adhere to the law and justice of this country, let that be a Dawa. Let those who see us from within the community and from outside the community look at us and let that be the Dawa, the unspoken Dawa. Actually, you would all agree that Islam spread so wide and far, not by the sword. There are certain sections in this world today who still say Islam spread by the sword, but no, Islam spread by our forefathers exhibiting their beautiful ways. People looked at them and they learned that this is what a Muslim is. So let us today resolve that we will behave in such a way that those who see us from within the community and from outside the community see that this is Islam. And let them appreciate this religion of Allah. And that is the way to spread Dawa in addition to what we are already doing in groups. I told you both should go hand in hand. We should exemplify what we are, inshallah. Justice is not just a responsibility of rulers. It is an obligation upon all of us. Sri Lanka Muslims, as Sri Lanka Muslim, we must be in our dealings, in our businesses, in our communities, and in our contributions to the nation. We have to be just. We have to be just with dealing with our own kith and kin and also with dealing with everybody else in the community, especially when we deal with those who are lower down the rung than ours, those who work for us, those who serve us, those who look up to us as a source of their livelihood. Let us be just with them. And this is another Dawa that we will be spreading among this nation. Education, as Brother Munir mentioned, education is a vital thing. We have to ensure that our children and our children to come hereafter, the generations that are to come, receive the best of education. The first revelation to our Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam was read, commanding and emphasizing the importance of education. Yet in our communities, how many of our children are there that do not excel or do not have the opportunity for obtaining an education that they truly deserve? If our communities to be strong, we have to ensure a dignified future for our children. We must encourage our sons and daughters to pursue education to the maximum level that they could, be it in religious matters, in science, in medicine, in engineering, other fields that benefit society. A strong education system is a foundation for our society, our Muslim community to grow. And as Muslim, we do not seek education for ourselves, but also support initiatives that provide education for the entire community, that do not differentiate in basis of race or religion. Similarly, our healthcare system, our Muslims should today support healthcare systems of the nation, because healthcare benefits everybody. When you support them, when you help in
in supporting the hospitals and the clinics. Those are places there where you could do real sadaqah there. And also the communities, other communities see in us that they are helping people whom they do not even see. You help healthcare institutions, make donations to them, you are doing a big sadaqah, and also there is Dawa in it. My dear brothers who are assembled here, and my dear elders, we live in a time where misunderstandings and divisions have created gaps between our communities. But as Muslims, we are committed to be people of peace, people of reconciliation, and people who of service to others. Prophet ﷺ was sent to unite the people, not to divide them. Even when he faced hostility, do not forget, even when he faced hostility, he responded with kindness and patience. If we truly follow this example, we must be people who build bridges. We must, as a community, be people who build bridges, not walls around us. Let us not isolate ourselves. Let us engage with our neighbors, with other communities. Let us contribute positively through social work, so that when people think of Sri Lankan Muslims, they think of people who serve, who are dedicated to uplift and bring goodness to society. My dear brothers and elders and ulama, as we stand in the beginning of a new chapter in our country's journey, let us renew our commitment, a commitment to our deen, to uphold the values of justice, honesty, and fair play, a commitment to education, to ensure our children that they succeed in education, and also a commitment to providing health care to this nation as a source of sadaqah, and that will benefit every community in this country. A commitment to unity among our people. Prophet ﷺ said, the best of those who are are those who are beneficial to others. Let us be those people, not just in words but in action. As we leave the masjid here today, let us ask ourselves, what will we do for the betterment of our country? Let us take this Independence Day not just as a moment of reflection, but as a starting point for a greater service, greater unity, and a greater commitment to the progress of Sri Lanka. May Allah subhanahu wa ta'ala bless this land. May He guide our leaders, the ulama, towards justice and wisdom. May He keep our communities united and strong. May He grant us the ability to serve, to uplift, and to be true representative of Islam in this blessed land. Jazakallahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Salatu wassalamu ala Sayyidil Mursaleen wa Khatamin Nabiyyin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Gaurniya උලමාවරණි වෙල්ලවත්ත මස්ජිදේ ප්‍රධාන ඉමාම් ඇතුළු සමස්ත ලංකා ජමීයත් උලමා සභාවේ නියෝජනය කරන උලමාවරණි මේ පැමිණ සිටින නියෝජක කතානායකතුමා නියෝජ්‍ය ඇමතුමා ඇතුළු අධ්‍යක්ෂකතුමා නියෝජ්‍ය අධ්‍යක්ෂකවරුන් පැමිණ සිටින ඔබ සියලු දෙනාටම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ආශිර්වාදය සහ අල්ලාහගේ මේ රටේ මෙලොවේ ජීවත් වීමට අවශ්‍ය සියලු මඟ පෙන්වීම් ලැබෙත්වා කියලා මම ප්‍රාර්ථනා කරමි. කෙටියෙන් අපි මේ ලොවේ සියලු අවස්ථාවල අපිව මවා පරිපාලනය කරන්නා වූ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාට කෘතඥ වී ජීවත් විය යුතුයි. මේ 77 වෙනි නිදහස් දිනය සමරන මේ අවස්ථාවේදී සෑම අවුරුද්දකම අපි මේ ලොවේ අපි වෙනුවෙන් කැපවෙච්ච මිතුන් මිත්තන්, අපේ නායකයන්, ආරක්ෂක වශයෙන් ඉන්න ත්‍රිවිධ හමුදාවේ සෙබළුන්, මේ සියලු දෙනා සිහිපත් කිරීමේ අවස්ථාවක් තමයි ජාතියක් හැටියට අපි මේ රැස් වෙලා මේ කරන වැඩසටහන. මෙම අවුරුද්දේ සුවිශේෂ නිදහස් දිනයක් හැටියට තමයි
අපි දකින්නේ දේශපාලනික වශයෙන් උතුර නැගෙනහිර දකුණ බස්නාහිර සීලෝ ප්‍රදේශවල ජීවත් වෙන හැම එක්කෙනාගෙම වැඩි ඡන්දයෙන් පත් වූ රාජ්‍යයක් රාජ්‍ය නායකයක් සුළු ಜಾති මහ ಜಾති කියන කිසිම වෙනසක් නැතුව හැම එක්කෙනාගේම විශ්වාසය දිනාගත් රාජ්‍ය නායකයාගේ නායකත්වයේ 70 වෙනි නිදහස් දින අපි සමරනවා. ඉතින් අපි මේ අවස්ථාවේදී ප්‍රාර්ථනා කරන දේ තමයි මේ නිදහස් දිනේ ඒ වගේම අපේ සිත්වල තුන මේ ඒකාබද්ධ එකමුතුව සහජීවනය ඒ වගේම රටේ ජීවත් වෙන සියලු පුරවැසියන්ට මේ නිදහසේ භුක්ති විඳීමට අවශ්‍ය වාතාවරණයක් ඇති වෙන්න ඕනේ කියලා. ඒ වාතාවරණය ඇති වෙන්නේ ආර්ථික වශයෙන් නිදහසක් ලැබුණොත් තමයි. ඒ නිසා මේ රජයේ සහ අපේ සියලු දෙනාගේ අභිලාෂය තමයි පොහොසත් රටක්, ලස්සන ජීවිතයක්, පිරිසුදු රටක්, යහපත් පුරවැසියන් කියන තේමාව. එම තේමාව ඉෂ්ට කිරීමට අපි සෑම දෙනාටම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මඟ පෙන්වීම ආශිර්වාදය ලබා දෙන්නව අපි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගෙන් ප්‍රාර්ථනා කරනවා. මේ අවස්ථාවට පැමිණ සිටින ඔබ සියලු දෙනා ඒ වගේම රටේ ඉන්න සියලු පුරවැසියන්ට අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මඟ පෙන්වීම ආශිර්වාදයේ ශක්තිය ධෛර්යය ලබා දෙන්න ඕන කියලා විශේෂයෙන්ම අපේ යාජ්‍ය ආන්තරයක් හැටියට අපිට ආගමික හා සංස්කෘතික වශයෙන් නායකත්වයක් දෙන යාන්ත්‍ර දෙකක් තියෙනවා. එක පැත්තක උලමාවරුන් ආගමික නායකයන්, තව පැත්තක අපේ දෙපාර්තමේන්තුව. අද මේ දින නිදහස් දිනේ අපි සමරන්නේ දෙපාර්තමේන්තුවේ සහ උලමාවරුන්ගේ මස්ජිදයේ පරිසරයක එම නායකත්වය. ඒ නිසා ඒ නායකත්වයට අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ආශිර්වාදය මඟ පෙන්වීම ලබා දෙන්න ඕනේ කියලා අපි ප්‍රාර්ථනා කරන අතර අපි සියලු දෙනාටම මෙලොවේ යහපත් ගෞරවනීය ජීවිතයක් ගත කිරීමට අවශ්‍ය සියලු වටපිටා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලබා දෙන්න ඕනේ කියලා අපි ප්‍රාර්ථනා කරනවා. இந்த விழாவுக்கு தலைமை தாங்க இருக்கின்ற பிரதி சபாநாயகர் கௌரவ டாக்டர் ரிஸ்வி சாலி அவர்களையும் அன்போடு வேண்டிக் கொள்கின்றோம். மூன்று வருட காலனித்துவ ஆட்சியிலிருந்து எமது தாய்நாடு 1940 ஒரு தினத்தில் சுதந்திரம் பெற்றது. அந்த வகையில் கொழும்பு 6 வெள்ளவத்தை ஜும்ஆ பள்ளிவாசலில் இருந்து அன்போடு அழைக்கின்றோம்.